sa tronson de Beau Bassin Rose Hill la, sirtou la. E kot ladernie fwa mo ti fer enn deklarasion, mo ti dir ki pou ena problem, e zordi, parol profetik, finn ena enn aksidan mem. Ti dir zot met baryer pou Carrefour Beau Bassin e tou sa bann lezot interseksion ki ena la. Me mo pa kone si pa gouvernman pena larzan, si pa zot pa ti prevwar, mo pa kone ki zot ti prevwar, anfindkont, se dan le sekre de Dieu ki zot inn prevwar, parski tou dan total opasite, nou pa kone ki zot pe fer. Me zordi zot pa'nn met baryer, be vwala rezilta, enn dimoun sorti Pailles, enn madam pe kondir so loto, li pe desann lor Vandermeersch, be li pa kone si pa gagn drwa tourne lor Malartic, parski lontan toultan ti pratik kourant, normal, kapav tourne. Ala kouma li'nn vire, metro pe monte, inn tap ar li, inn kraz loto la, loto la dan stasion, parski mo panse total loss, manier mo'nn gete, e metro osi finn andomaze. Be, li domaz, li regretab ki zordi finn bizin ariv ziska la. Mo espere selman par rapor a sa insidan la, lotorite pou fer seki bizin fer. Nou ti dir, vini, nou asize, nou gete, ena enn pake solision ki kapav prekonize. Me selman, zot ankor touzour pe fer latet dir, zot ankor touzour pe dir zot misie konn tou, e zot pa pe bouze, zot ankor pe les tou parey. Ladernie fwa, fale mo finn intervenir lor ronpwin Beau Bassin pou ki zot inn gagn dele ena aster lor monte. Pa ti ena avan sel, zot pa ti trouve, mo pa kone kifer zot pa ti trouve. Sort lor Napier Broom, parey, devan la State Bank, pa ti gagn drwa, ti no right turn. Kan mo'nn fini fer lintervansion, inn explik zot, la zot les, aster la nou gagn drwa tourn adrwat. Me ena ankor boukou lezot kiksoz koumsa ki kapav ameliore par bann sinp ti zafer, evit sa bann insidan ki'nn arive zordi la, pou ki tou dimoun santi zot an sekirite. Metro bien bon, li pe rann servis pei, li pe roule, nou pa bann detrakter metro, me nou pa fer li o detriman de bann otomobilis ki servi sa sime la nwit e zour. Nou pa fer li o detriman de bann sitwayin ki viv dan Beau Bassin, Rose Hill. Nou nepli kapav sort dan nou lakaz pou al Rose Hill telman sime la bloke. Me nou ena solision ki nou kapav propoze, met latet ansam. Be, mo invit zot vini lor enn plato, nou asize, nou koze. Nou montre zot kot sa ena bann sinp ti zafer san gran investisman ki kapav fer li. Me mo pa kone kouma enn gro proze ki'nn kout otan larzan, ti bizin extrememan profesionel, me nou trouv bann amater ki pe zere. Nou trouv bann amater ki, kouma dir, ki pe vinn pran bann desizion pou lezabitan, pou le taxpayers. Mo pa kone kouma sa marse. Me antouka, rezilta zordi, nou'nn trouve ki Metro Express Limited, le RDA, le TMRSU inn fayir. Se kler e net, mo pa kone si pa pou ena sanksion par rapor a seki finn arive zordi o nivo di TMRSU e RDA, pa kone, parski tou dimoun ena rezon. Anfindkont, nou pa kone kisannla ki finn fayir e antor ladan. Mo espere pou ena enn lanket par rapor a sa e pou definir le responsabilite pou ki nou kapav amelior sa sistem la. Ankor enn fwa, mo pe refer enn apel avek le minis Alan Ganoo, reget sa sistem la, desann, vini, nou la pou koopere, pou fer ki personn pa santi zot drwa leze.